Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, phat sotpi hi hoitah in news ahung kisem jou poi, ajeh chu akiboi jiji ahi. Hoitah a continuous tah a hung kisem jou poi, hijongle, ihithei chan uva ihin sem ho hi iphatchompi diu katahsan in, tuni a jong hi Russia le Ukraine chungchang ho a thilsoh umdan ho hin seiu hitin, hichea jong hi, a thumbnail a jong hi imu thei diu katahsan in, Ukraine in Russia ho hin kaneh ding jouseu akiguh jou tauve ti ahi, UN ahilou ahile Turkey henga jong hi report abol uve ti chu mu ahin, hiche chungchang ho hin seiu hitin, chule Turkey custom ho hin tua Russian ho ship sunga hi ipi ipi amandoh uvam ahilou ahile tua Ukraine in athusei hi adih ham adihlou ham ti hi hoitah a hin veu hitin, hiche kikah a hi Turkey ipi bola hung jao thei ham, Turkey henga hi Ukraine hin ipi bola thumna anei a, Ukraine thumna ho hi Turkey in akithopi ham, akithopi lou ham ti ho hi neokhat ihet theina diuvin tuni a hin seiu hitin, hichea jong hi article imu diu ahin, hichea jong hi amahon aseinauva chu ahile tua Turkey ho hin Russian ship ho hi aman uvin, hiche Russian ship ho hin Ukraine ni gehu ho hi atamjopi ahin kipohdoh uvin, gal abol sung uva hi tampi hi Ukraine gehu ho hi akigohdoh uvin, Black Sea a kona hi alhohdoh uvin, hitia chu ajoh uve tia jong chu amaho hin report ana bol u ahin, hiche abolna chungchang uva hi Turkey ho, hitia chu Turkey ho henga jong hi Ukraine hin thumna anei ahin, hiche Russian ship hung ho hi nikhampeh uvin lang investigation bol uvin tia jong hi, amaho hin ana sei uvin, hiche Russian ship hung ho hi long ahilouleh kong lentah tah hung ho hi ana kham uvin lang hoitah a check leu chun international in Russia guhchah dan ahilouleh Russia in Ukraine gamsunga thil neile gou neh le chah ho ahin kiguhdoh jouse hi nahet soh kei diu ahi tia hi, Turkey le UN henga hi thumna ana nei u ahin, panpi ding chule long ho hi ana kham diu, check bol ding, hichea ijakai a proof namu diu ahi ti ahin, hiche chungchang hi tua hi Turkey hin accept ana bol in hitia chu ana kham e ti ahin, mi jouse hin masanga Turkey hon ana thusei ho chu toh, ahisap uva ahile chun hiche tobang thilsoh dinga hi ana tahsan lou ahin, ajeh chu, tu le tua Turkey ho hin hiche tobanga hi Turkey ho, ti chu Ukraine gamsunga gehu ho hi Russia ho hin agudoh uvin, hitia chu long sunga hi aheng uvin, longa kona hi international ho hi supply abol uve tia hi amaho hin ana sei u ahin, ihet them diu khat chu map gave leu hen, hichea Ukraine ahin, hichea Russia ahin. Russia ho hin tu le tua Ukraine gamsung alahna ho hi hiche lang ho a adalhah u ahitan, ti chu hiche lang ho a gal a kona Belarus a kona hi, hitia chu bomb lentah tah akap thu ahin, ahinla asepai hovin hitia chu amun hoitah a alona ho hi ahile chun hiche Crimea a kona hi pansauva hiche Luhansk le Donetsk kitina, hiche lang ho, Donetsk le Luhansk lang ho bou hi lah ding tia hi tu le tua chu ahanona pen u hiche lang ho hi ahin. Ahinla hichea kona hi chelouva amaho hin hiche lai dunga gehu ho alahdoh ho hi, Ukraine report dungjui ahi tua hin sei u hi. Amaho hin hichea kona hi apoh uva hitia chu international long chena ho langa hi apo uve ti ahin. Hichea chu, Turkey hi important role hung hi kit ahin. Koi tobang hiche Black Sea a hung lut ho jouse hin Turkey la phalna bei a ahilouleh Turkey hetlouva hi hiche lai hi passing ti chu lamlhat theilou ahin. Hiche jeh a chu tu chunga Ukraine hin Turkey ho henga hi Russian long ho, kong ho hi kham uvin lang check nei bolpeh uvin. Hichea chu Russia ho hin aguh ham, aguh lou ham ti hi international in jong nahet chen thei diu ahi tia hi ana sei ahin. Hiche jeh a chu, phat masa a chu Turkey ho hin Ukraine le Russia ahung kiboi til a chu Turkey ho hin keihon Russian warship ho hi, kakhah thei pouve, tia chu ana sei ahi. Hijeh a chu mipi ho hin Ukraine hin itobanga hichea hi Turkey koma hi panpina thum jongle Turkey hin kithopi ponte, tia hi aginchat u ahi. Ahinla tu chunga hi Turkey hin vannoi leiset hi, kidang tah in hiche, Russian warship ho hi ana block in ahile, shock ti chu eipao a asei hah jeh in mi jousen kidang asa uve ti ding ham. Hitia chu kidang ana sa lheh jeng uvin, ajeh chu Ukraine in hitia, tepna ana nei ho hi Turkey in ana ngailhah peh in, hitia chu Russian ship ho hi ana kham peh uvin. Tua hi Turkey ho hin, akham den uvin, Russian ship ho hi investigate abol uve ti ahin, ti chu check abol uve ti ahin. Hichea hi ihet theina diu Turkey mi khenkhat chun Turkey ipi bol a hitia chu, poimo ham ti, ilungdong mai thei u ahin. Hichea hi map gave leu chun hiche Turkey ahin, hiche lai hi Ukraine ahin, hiche Russia gam ahin. Ahinla hiche Black Sea a hung lut jouse hi Turkey phalna bei a hi potdoh theilou ahi katina jeh pen chu neokhat gavetsah leng. Hiche ga zoom leu hen, hiche Black Sea ahin, hiche Black Sea a kona hung lutna dinga chu hiche lai bou hi alampi ahin, hiche alamlhatna, alamlen ti ding tuikong ho, lamlhatna chu hiche lai bou hi ahin, hiche hi Turkey gam ahin, Turkey ho phalna bei a chu koima hiche lai a hi lamlha theilou ahin, hijeh a chu tu chunga Ukraine ho hin Turkey henga hi Russian long ho hiche lai a vahle ho hi neikham tan peh uvin lang hitia chu check neibol peh uvin tia hi ana sei u ahin, hijeh a chu Turkey hin tu chunga hi, Ukraine ho thusei hi ana mangin, masanga tobanga chu hitalouvin, neutral a um talouvin tua hi Russian ho warship, long len tahtah ho warship ho hilouvin, neh le chah pohna ho long len tahtah ho hi ana kham peh uvin, hitia chu investigate abol uve tia chu report mu ahin, hijeh a chu, tu chunga hi vannoi leiset a gamdang ho hin kidang asa lheh jeng uve ti ahin. Aban kit a chu gave leu chun, Western media lang ho, US lang ho hin tu le tu a hi news jat chom chom a jong hi aha sei pen u chu ahile, masanga hiche Ukraine le Russia ahung kiboi til a chu gehu man ho jong hi hung kal a, chule India in jong business hoitah a bol ding ti hi, ana panlahna pen ahin, ahinla tua hi unfortunately tia hi akisei in ti chu, hiche gehu man ho hi ahung nem suh tai tia chu report mu ahin, hiche ahung nem suhna jeh jong hi tua hi Russia ho hi angoh uvin, Russia in Ukraine gam a kona gehu ho hitia chu ahin kiguhdoh in, international a hi man lhom tah a ajoh jeh a gehu man ho jong tua hi ahung kem suh kit tai tia jong chu Western media ho hin nasatah in report jat chom chom ho jong hi athethang uve ti ahin, aban le hiche chungchang a hi UN a jong hi Ukraine in ana lhut ahin. Hiche Ukraine in UN henga jong hitia tepna ana nei bana hi United States ho jong hin hitia chu, Russia ho hin hiche tobang hi abol mong mong u ahi tia hi support ana bol u ahin, ahinla tua hi Russia ho hin refuse abol kit tauve ti ahin. Hichea UN thusei ho hi thil dih ahipoi. Russia suhminsetna dinga hi Ukraine le US in pan ala a hiche tobang article UN a hi apohlut u ahi tia hi ana sei ti jong chu mu ahin, ahinla Western country langa kona jong hi ivet nai le chun article jat chom chom publish ana bolna hoa kona jong hi ivet nai le tua hi Ukraine in new export ti chu, Russia katina, Russia new export ti ahitan, amahon aseina uva chu, Russia a kona hi ipi ipi export kibol ham ti chu Russia a kona, thil hung potdoh ho hi ipi ham ti ahile oil ahin, gas ahin, hiche ho hi Russia gam a kona, export kiha bol pen international a aha supply pen u ahin, ahinla tua hiche media a kiseina a chu Russia new export stolen Ukraine gain ti ahin. Ti chu tua hi Russia ho hin Ukraine a kona gehu ho jong hi alauvin, akigu uvin, hiche hi tua hi business thah in anei uve tia jong chu amaho hin report ana bol kit uve ti jong chu mu ahin, ahile hichea Russia in gehu ahin gu ho chu koi koi henga hi ajoh ham tia jong hi thudoh inei kit mai thei uvin, hiche chungchanga hi news jat chom chom a kimu dan dungjuia chu Egypt ho ahin, aban le Pakistan ho ahin, hiche ho a kona hi Russia ho in ijat ham khat aman lhom a hi ape e ti ahin, hichea Pakistan minister ho, finance minister pan report ana bol dan dungjuia chu ahile 3 million tons ho hi Russia a kona kila ding ahi tia jong hi aman ana sei ahi. Hiche ho toh kitho a hi Western media ho hin hiche ho jong hi alah khom khom uva, hichea Pakistan in 3 million tons lang gehu amu ding Russia a kona alah ding ho jong hi Ukraine a kona hung kigu ho chu, hung kigu doh a gehu ho chu Russia in hiche Pakistan henga hi ajoh got ahi ti chan geiya jong hi Western media ho hin Russia ho hi ngohna anei tia jong chu mu ahin, tuletua hi Western media langa hi nasatah a hiche chungchang hi akisei in, amaho hin tua hi new strategic weapon tia jong hi asei uvin. Putin hin hiche tobang natoh ho hi agamsung genthei hahsat jeh a, sanction jeh a hi transfer ijakai hi um thei behseh talou, Windows ahin, Mac ahin, Apple company ahin, company tampin Russia gamsung hi ahin dalha ahin, ahinla Russia gamsunga kona hi resource atam jeh a hi tuchan geiya hijat sanction abol khum uva, North Korea ho sanga jong hi tamjo sanction abol khum vang uva hi tuchan geiya hi Russia ho hi survive theina lai hi, kihinso theina lai u ahin, hijeh a chu amaho hin ngoh thei chan jong hi angoh u hi kilom tah jong ahin, aban le Putin jong hin gamsung genthei jeh a hiche tobang abol ding jong hi tahsan um tah khat jong hi kit ahin, ahinla tuchan geiya vang hi 100% koima chan hichea hi Putin in hiche abol nonge ahilouleh US ho hin ajo asei ti hi koiman asei thei poi ti chu ahin, nanghon jong nalunggel u neocha comment nanei thei uva ahile hiche ho jong chu hin bol sausau leu chun hiche ngaidan ahin, ahinla tua media kimu dan dungjuia chu ahile tua Russia ho hin Ukraine gama kona capture abolna houva hi neh le chah ho tampi um ahin, chu jouse akigu uvin, international a hi akijoh uvin, manlhom chacha akijoh uve tia hi Western media hon nasatah a Russia hi ngohna anei uve ti chu ahin, hiche chan chu neokhat tunia Russia, Western media ho le Ukraine, Turkey ho kithoa Russia suhminsetna dinga ngohna anei ho ahilouva ahile Russia in tua Turkey in ahilouva ahile Ukraine, UN in hitia Russia suhminset ding agot ho hi ajo thu ahi tia aphon ho neokhat iga het theina diuva in sei u ahin, tuletua vang hi Turkey hon Russia long amat pen u hi ichan geiya report ahin bol diu ham ti vang chu kimu nailou ahin, hijongle amaho hin ahin phondoh uva, update ahin bol uva hijongle hichea hi ihin sei kit diu hin tin, itiham khat na hiche along mat pen u hi, akong mat pen u ti chu, Turkey hon Russia long ho amat pen uva hi, hiche tobanga hi, hinge tua hi Ukraine ho thusei chu adih e, amaho hin Russia hon Ukraine gehu ho akigu uvin international a supply bol uve ti ahile chun ichan ham khat a Putin hi hung minse ding ahin, ahinla hichea amudoh lou uva ahile chun ichan ham khat na Ukraine ho hin international ajo lhep e ti chu vannoi leiset panpi ding deina a hi anop nop asei uve ti lang joh a hung kisei ding ahin, ahinla koi joh hi hung minse ding ham, koi joh thusei hi hung dih ding ham ti vang hi update aum dungjuia chu ihin bol tou kit diu ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse ihet them soh kei diu katahsan in, nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.